Bidan Asriadi Damanik. Bersih kok depan nih. Kan tuh yang dari. Iya, makanya. Dari depan lah kamu mau videokan nih. Itu dari pintu sana. Dari situ boleh. Oke, dari depan lah kamu. Am Sintua Dahliani Damanik. Jahowa ma pasu-pasu hubani Tuhan Debata, Jesus Kristus, ampa pasu-pasu. Hita manungkun pakon mangurupi sidea, ase ganup horja ni sidea mambuahkon na madear bahen hasangapon ni Naibata. Martonggo ma hita. Sintua pakon Samas.